Com Committee Down IDP Education បាទហើយចំណែកខ្ញុំនេះគឺមានពីរព័ត៌មានដែរតាជុំវិញរឿងលោកមេប៉ោះផ្សារដំកូវនិងលោកចៅសកាត់ផ្សារដំកូវតំណងជាពួកគាត់ដេកលក់អស់ហើយបានអត់មានមើលស្ដាប់ធ្នាប់សោះអញ្ចឹងបាទហើយមួយទៀតគឺរឿងលោកអុកញ៉ាត្បាញអាយម្នាក់បាទគួរឲ្យសោកស្ដាយដែរថ្ងៃដែលកូនស្រីចូលមង្គលការចូលរួមមង្គលការបែរជាឪពុកត្រូវគេចាប់ខ្លួនទៅវិញអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានទី1គឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងលោកមេប៉ោះផ្សារដំកូវនិងលោកចៅសកាត់ផ្សារដំកូវនៅក្នុងខណ្ឌយង្កាមនយើងនឹងទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបង្ហាញនៅសាធារណជនឲ្យបានជ្រាបឲ្យបានឃើញផ្ទាល់ភ្នែកថាផ្លូវនៅចំពីមុខបោះនគរបាលផ្សារដំកូវហើយពីក្រោយចំសាលាសង្កាត់ផ្សារដំកូវបាទទិដ្ឋភាពនេះបាទមើលទៅអត់មានរៀបចំសណ្ដាប់ធ្នាប់ទេបាទដាក់អីវ៉ាន់ដាក់ឡានដាក់ស្អីស្អីហាលកាអាវនឹងពេញផ្លូវទាំងអស់បាទគឺចតឡានពេញផ្លូវហើយរកតែផ្លូវជិះឡានមិនសឹងបានហើយលោកមេប៉ោះលោកចៅសង្កាត់មិនដឹងជីគាត់យកភ្នែកទៅទុកណាគាត់អត់មានរៀបចំសណ្ដាប់ធ្នាប់សោះបាទរីឯសំណង់នៅតាមចិញ្ចើមផ្លូវបាទឲ្យគេសង់លយមកលើផ្លូវទាំងអស់បាទនេះមើលទិដ្ឋភាពសង់លយមកលើផ្លូវទាំងអស់បាទបាទជាប់នៅប៉ោះហ្នឹងហើយទល់មុខប៉ោះហ្នឹងបាទបាទរីឯនៅក្នុងកន្លែងប៉ោះវិញមានបើអ៊ីកាអៅសរងកម៉ាដាក់ហាលនៅពេញនឹងអាពេលម៉ោងរដ្ឋបាលហ្នឹងបាទមិនដឹងជាលោកមេប៉ោះគាត់ដឹកនាំប៉ោះរបៀបម៉េចទេបាទអត់មានអនាម័យអត់មានបរិស្ថានសោះបាទនេះគឺនិយាយពីអនាម័យនិងបរិស្ថានរីឯស្ដាប់ស្ងប់នៅចំពីមុខប៉ោះគឺអត់មានអ្វីទាំងអស់បាទអត់ធ្វើមកមើលនេះតាមចិញ្ចើមផ្លូវមានធ្វើកន្លែងប្រគុណមួយទៀតបាទបាទហ្នឹងហើយយើងគួរមើលតែមើលផ្លូវអាណាតបតៃរហូតតែស្អីជីមិនបានបាទហើយលោកមេប៉ោះមិនដឹងជាគាត់ធ្វើស្អីខ្លះរងហើយហ្នឹងថ្ងៃមួយនោះមក2ជាងហើយគាត់ពាក់អាវយឺតស្លៀកខោខ្លីឲ្យមកធ្វើការបាទហើយមេប៉ោះបាទអញ្ចឹងសូមលោកអធិការនគរបាលខណ្ឌចំការមនមេត្តាមើលពីសកម្មភាពរបស់លោកមេប៉ោះនេះផងហើយលោកអភិបាលខណ្ឌចំការមនក៏ត្រូវមើលលោកចៅសកាត់ដែរថាខាងក្រៅសកាត់របស់គាត់មានអីខ្លះបាទក្រៃនៅសកាត់មានតែគណៈកម្មការខាងស្ដាប់ធ្នាប់ខាងប៉ោះក៏មានបលិសស្ដាប់ធ្នាប់ដែររឿងអីយើងមិនរៀបចំស្ដាប់ធ្នាប់ទៅបាទទុកឲ្យរញ៉ៃរញ៉ៃលើដងផ្លូវសាធារណៈនៅពីមុខប៉ោះហ្នឹងហើយកន្លែងប៉ោះទៀតសោតទៅរកកន្លែងចតរកអីបតោអីគ្មានទេយើងមើលទៅម៉ោងការងារហើយកងកម្លាំងនៅ DHL ពេញកន្លែងប៉ោះហ្នឹងបាទអញ្ចឹងសូមលោកអធិការពង្រឹងនៅប៉ោះនេះមែនទេបាទបាទលោកចតាមានប្រសាសន៍តាក់ទងរឿងម៉ោង2ម៉ោងរដ្ឋបាលហើយមេប៉ោះពាក់គឺចេញមកទទួលភ្ញៀវឬក៏អ្នកទៅរកសេវាផ្សេងផ្សេងនោះបាទมันត្រឹមត្រូវទេបើយើងជាកន្លែងរាជការយើងត្រូវរៀបចំរឹករៀបចំសម្លៀកបំពាក់ឲ្យបានត្រឹមត្រូវដើម្បីបម្រើសេវាប្រជាពលរដ្ឋដែលទៅត្រូវការណាបាទដល់ពេលលោកមេប៉ោះគាត់ធ្វើអញ្ចឹងបានន័យថាកន្លែងស្នាក់ការប៉ោះរបស់គាត់នឹងទៅជារំដៅឋានរបស់គាត់ហើយអញ្ចឹងម៉ោងរដ្ឋបាលនឹងម៉ោងសម្រាប់គឺចែកគ្នាដាច់ហើយបើធ្វើឲ្យបានត្រឹមត្រូវមានការអភិវឌ្ឍអញ្ចឹងបើធ្វើរបៀបអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋគេមិនគោរពគេមិនញើតកោតខ្លាចគេមិនទសើទេបើយើងជាថ្នាក់ដឹកនាំមូលដ្ឋានមួយដែរយើងធ្វើចរិតរបៀបអញ្ចឹងសម្លៀកបំពាក់ហើយហាលកាអាវហើយនៅក្បែរប៉ោះយើងមិនដឹងថាការតាំងលក់ដូរលើចិញ្ចើមផ្លូវអីអាហ្នឹងកុំបាច់តែទៅនឹងតកបាលស្នាប់ធ្នាប់តកបាលប៉ោះឬក៏ចៅសង្កាត់នោះក៏អាចអប់រំទៅលើប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់តាំងទីលក់ដូរនៅលើចិញ្ចើមផ្លូវនឹងផងដើម្បីឲ្យចូលរួមជាមួយសង្គមសង្កាត់ចូលរួមជាមួយខណ្ឌខណ្ឌចូលរួមជាមួយក្រុងក្រុងចូលរួមជាមួយក្រសួងស្ថាប័ននិងរាជរដ្ឋាភិបាលបានប្រទេសយើងមានលក្ខណៈល្អប្រសើរច្រើនឆ្នាំហើយបើយើងមិននាំគ្នាចូលរួមអភិវឌ្ឍជាមួយសង្គមទេយើងម្នាក់ឯងមិនចូលរួមកាន់តែវាលំបាកទៅហើយពីមូលដ្ឋានមួយទៅមូលដ្ឋានមួយហើយសកេសកៈមើលរូបមិញដូចជាមិនសំរុំជាកន្លែងធ្វើការសោះណាលោកតាវាអត់សំតតែសោះបាទនៅចំពីមុខប៉ោះហើយនៅចំហៀងប៉ោះហ្នឹងគេសង់លយមើលលើចិញ្ចើមផ្លូវសាធារណៈហើយលើចិញ្ចើមផ្លូវសាធារណៈនោះមានប្រគុណមួយទៀតចំពីមុខប៉ោះហ្នឹងបាទហើយការចតឡានដាក់អីវ៉ាន់ហ្នឹងគឺថាចិត្តណែនតាំងតាប់ហ្មងណាបាទនេះមើលទស្សនវិជ្ជាគេសង់លយចូលមកផ្លូវទាំងអស់បាទក្រែងគេដាក់លោកមេប៉ោះដាក់លោកចៅសកាត់ទៅគេនោះគេឲ្យមើលលើកិច្ចការអស់ហ្នឹងអីគេឲ្យរៀបចំស្ដាប់ធ្នាប់រៀបចំសន្តិសុខជួយប្រជាពលរដ្ឋ
chia sẻ đi được thao bác bạn đặt tranh cho cô ca theo phẩm muôn chấm nốt này cô ca mua cái tháp phun không cắt và tập hiếp nữa vận tay ở lô hạ bệnh đôi chị mưa rầm lồn và ớt tỷ và bay chỉ từ mưa khơi ở con kia na còn là cái tranh pi sả lá để thấp từng bước bay thì chắp kia mà thôi sao đã chuyện họ thọt kia đã tha chỉ chun sóng say và từ mưa khơi ở sa sả lá từ vinh ớt mưa khơi à phụ trụ chuông đô cứ nhiên chạy đáy thì phụ ả luyện phụ ả chọn đáy được cho ớt mưa khơi từ mưa khơi ta à khâm anh để tranh bị sả lá bao khi heo từng bớ khi tranh mà phấn chân khi ở miếng sứt tranh mà phấn từng bớ nâng kéo đấy ấy hay bờ sân thì khơi hay chập vô mà hay đặt là chôn xong say thơ sao đá chân ngày khỏi kia ở hiện tại thì bọc luộc ấy nè vừa vô kịch lạnh luộc chập tới xuống sao đá kia hay luộc thọ đặt chôn xong say đấy nè và hay ngày muốn mối tiền ở luộc mình tray là cô ba po mình nè một thi đấy còn vậy ta còn miếng sứt ao để xong say còn miếng sứt vài khnọ nhằm tha lục biến sự vay nó hơi vận tải bởi lục vay tư nghiệp bắc qua mà được là ó cứ lục cái đăng hơi và lục nó nâng cái men chết ở vay đi và mình men chết là do miền nó chết là vay đi nè lục tới thưa cái ca ở bầm ra bị chia chun ở ban là ó nâng hơi ở sự không tha lục mê po xa đầm cứ nâng miền em giả bắt là ó lang vinh và khai thì chia nó có ba là ó lang vinh công ao bị chia bớt nâng tia pe và cái ca nâng sầm đây sầm đây được bao lâu mình xong chia nó có ba tê hai dương cả lấy mưa nó cả lại bỏ bao lâu và tốt bao lâu mỗi lúc phơi ở bẹ cả đá bỏ hỏi chẳng mình tây nó có ba bỏ thằng ở đặt tốt mà khang pram lăng nai pơ bàn tay và tốt bao lâu đang từ lấy là vâng và cọp tại đây mình dân được trả tiền và chắc sau sát chừng và hay khi niên đấy con trai buôn đồng thấy nhẹ nơi cả lấy mà đóng hai luôn anh tao mà nè anh niềm dân được chắc được cả lấy cả bắt na này và luôn mưa tới và luôn tới kịch ở ban bên ngay kia chẳng mất dương mất và công tha sọc phía bên tập luôn anh và hay công ai là biết mau pi hơi nơi tập bên ai xịt vơ xịt khao clay sầm nhanh ai đi nâng mà uột chia chuẩn bị và luôn cho mưa play phong cho mưa sẽ đập nọ tam play sao tiền nặng nơi chung với bỏ bỏ luôn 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 miền tôi được ti và riêng trong sẽ đập nọ nơi tam bỏ chừng ao và hàng công ao bị chia bỏ tháng vì khăn cho tới bản luộc tới đài luộc tới nó cái lô chúng cá luộc tập đẹp cái mốt đấy nè ở khăn cho mà hiệp cho mà đặt nó bạn hứa tranh vừa cái lấy vì chọn bằng khai như ngay xong luộc cái lời bài nhỏ nâng bà luộc chị ta bờ tam rút hiệp dương mơ tới sầm mặt cái rồi bỏ hà nhà thô sầm cắt xa làm cơ hay nâng luộc mê bỏ xa làm cơ đôi chị không biết ca xa hát ca kia không biết phải chung phát đồ bỏ kia tha thừa vây làm bây ở xa được nông bù than tê tiếng sản đập nọp tiếng ca rịp chom nơi nông bọc bỏ lục ấy ní chẳng xong ai lục áp ba khăn cho ca môn nâng lục áp ca khăn cho ca môn mưu tư mình trái khả nạc rộng khuôn phong đảm bây cho ruông nông ca áp vọt sẵn cung chiết bỏ sân na dương bật đôi ai bật cul miên sẵn mặt thiếp nông ca áp vọt nơi cần lãnh ca nghe rồi bọc luôn cư viên mình và xa tê nơi tại đó đài hay đó đài lăng chẳng dương xong sân ông bộ đó lục chẳng sẵn cắt chuối mơ đo lục mê bọc nông phong hai lục mê khăn nâng ạch ca khăn mơ đo lục mê bọc nông phong công ai quạt sở rây á là sở rây á thưa ấy thưa tư hả nà trong đặt lục ấy nâng chạm khó là mấy quạt thưa tư hay mùi tiên nốt tròn tha mình trây quạt tư bọc rứt mình trăm trâu tình lưu dụ vật sơ bà hay khía nâu dụ tích đầy dương địch vườn chân vô kê mọc đặt ai thưa cách sân ra hay vô từ thọ rụp kê thư ở bác bó xích ở bọc của mà chẳng bờ xa na khang cơ xuông ọp rung khang cơ xuông anh ứng bờ dụ cơ xuông ọp rung tại mỗi cho kê đắng mà đặt ở bộ mà đai kê bắt đắng lô và hai dì miên bánh ha chỉ mùi krom cô xa kê chỉ mùi xa ban kẹp bọn đai bởi bố ní mặt ai phương chăng ban tê bởi bố kê thái thả nít chân chẳng kê miên là chấp bắp ca pi bọc kê cơ xuông mà hạp tế đôi chỉ miên nè dụ cả than miên phân này năng đài chẳng ca phơ rồi bọc lô ní vì bạc bò lưu phá lời chấp bắp rồi bọc mến đài quạt mình krom bà dũ hai lô vô ổng nai tuôn tì rương khăn nó mến chạy thật đặc tê lô bật phơ
smart cái lúc thở đăng phong cầm house ấy thở đắc nó thở mốc cầm house ấy là đắc nó thở khơi hay cầm house ấy cua đắc nó nè nhom cho này vậy đo đường cương nhiên nó cùng ở cái căn cương nhiên mà cái chop thoát hay đắc nó kia ở trời thế nè nó cứ nè chop xa trên nhiên rôm cua là xa nam nhiên để lụa đô được nó mù than hay cái tinh vô đập ra lên tật đắc nó kia hay ở cái căn nam mà cái chop thoát thêm một nhánh kê thì vô kê dương an thì vót cho bạn nó vì lơ pê gai vì ở tầm tới thế đặt nó nè để chun đâu cương nhiên bàn về trơ hay bị chun tư tổ la ca bàn về trơ mẹ nè là tinh cương nhiên mà cả chọc vô mà đặt nó kia hay thọt kia vô bỏ đấy thưa đi là có ba mình miền sổ chi và thoa mình miền ban tròn cắt xả la là có ba trăm tới đi chẳng là trong châu ruộng một phần đấy tẹo to người dân là có ba sẵn cắt xa làm sờ khăn chỉ cam món đi từ nếp nông bình hao ấy sẽ cam một phiếu bao lúc bờ lúc mình cai đi nhạc nghe dương nơi phải chăm đi từ nít nông pin quạt từ do rút hiệp tiếng đánh máu dương nơi dây to là tiền thì pro hà ní dương cho rùm dương sai qua miên bất dương cho rùm ca bị quạt nơi trong mù than là không đi từ nít nông pin bà nâng hai sản khâm tha lúc mới bọc nâng thưa ca nghe ao từ trọp tam đi tệ thí hai nâng bầm rai bầm rùa nơi cặp kể giá bọc luôn sầm đầy tại bọc luôn làm vinh ở khai thì chuyên của bà là ó công ở khai trên của bà kỳ con bà mình cùng nước tế vì ai khôi đầm lấy đó của bà chịu tiền môn bà mình đang chỉ quát nó sai khả năng hàng đấy thì bà chân ở sông người ta mới phong được nó càng của bà thì vinh mới bị tùm dơ là bó lộp mà nẹ năng phong hai chiều sẽ ở lúc áp bá của mơ lục trái sẽ cắt đây bà ở quạt cho mơ play mới phong bà rồi nhé này nháy khăn nè bà nơi tí nước cao chỉ cắt bọc quạt hay nơi trong bị mốc bọc lý xem đó rồi nhé nháy nè bà.